fai pē ʻo fiemaʻu pē ke loto ke ʻave pē. ia foki ʻi he ʻahiʻahi. 38 ʻe Mika Pita Nounou, meʻa ki he tau hiva. Kuo nounou ʻetau moʻui ni, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Ko hotau sino ko e meʻa vaivai, ko hono tupuʻanga ko e kelekele. ʻEa tapekia ʻa hotau sino ni, ʻe ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. ʻAlu ʻo lelei ʻa e angatonu, kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. Ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, ke tau teuteu atu ki he Pehē ʻe he ʻEiki ko Sīsū, ko au ko e toetuʻu, ko e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ki he fonua ʻi he ʻaho fakamui. Ka hili hoku tili, pea ʻosiʻosi hoku sino ʻi he fanga kelemutu, ka te u mamata ʻi hoku sino ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai moʻoku, pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻe ʻikai ha taha kehe. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ai ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻe Sihova ʻo ʻave. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki he ngaahi teleʻa naʻa ne ʻaʻala ʻi hoku ʻelelo. Te u taʻofi hoku ngutu ʻangeʻe, ʻi ki hoku loto ʻa ʻeku angahala. Naʻa ku noa, naʻa ku fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, ʻe tupulekina ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, ʻe ulo ai e afi, pea u toki lea ʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, fakaʻilo kiate au hoku ngaahi ngataʻanga, mo hono fua ʻo hoku ngaahi ʻaho, pea ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai? Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke hangē ko e ʻaofinima pē taha, pea ko hoku motuʻa ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi hoʻo ʻAfio. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu pē ʻa e tangata kotoa pē ʻi hono meʻa fakatātā loi. Ko e moʻoni, ko e fakamamahi taʻe ʻaonga ʻa kinautolu ʻoku nau fokotuʻu ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e kakai vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai ke mafaʻa hoku ngutu, koeʻuhi naʻa ke fai ia. Toho atu ho tā ke mamaʻo ʻiate au, ʻoku ou ʻauhia he tā ho nima. ʻO ka ke tautea ʻa e tangata ʻaki ʻa e ngaahi talatala ʻi heʻene hia, ʻo ke pule ke mole atu hono matamatalelei, ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni, ko e meʻa vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. ʻAfio mai ki heʻeku toetuʻu, ʻe Sihova. Tokanga mai ho fofonga ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke longo pē ʻeku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi hoʻo ʻAfio, mo e ʻāunofo ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. ʻOfa ke tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toe maʻu hoku mālohi, teʻeki ai ke u ʻalu ʻi heni pea ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Sihova, ko koe pē homau nofoʻanga ʻi he ngaahi toʻutangata kotoa pē. ʻI he teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai ke fakafuofua e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa pea taʻetupu ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, mo ke pehē, ʻa e fānau ʻa e tangata, mou liliu. He ʻoku tatau ʻa e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo ʻAfio mo e ʻaneafi. ʻI hoʻo hili ange ia, pea hangē ko e leʻo ʻi he pō. He ʻoku ke fetuku ʻa kinautolu ke mamaʻo ʻo hangē ko e vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻo ka tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku laumāliuliu ia pea tupu hake, ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi hoʻo houhau, pea ʻi he houhau lahi ʻoku mau lilika ai. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi hoʻo ʻAfio, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa kuo ʻosi hono lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ʻi he mālohi ko e 80 taʻu, ko homau mālohi ko e ngāue mo mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku nau puna atu ʻo mole. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi hono mālohi ʻo hoʻo houhau? Pea hangē ko hoʻo manavahē ia, ʻoku pehē pē ʻa hoʻo houhau, ke pehē pē ʻa hoʻo akonakiʻi ʻa kinautolu, ke nau lau honau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ʻi he poto. Tafoki mai, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou ʻa ho ouau, koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki. Ke ke fakamākona vave ʻa kinautolu ʻaki hoʻo ngaahi angaʻofa. Koeʻuhi ke mau fiefia mo nekeneka ʻi homau ngaahi taʻu kuo mau mamata ai he kovi. Ke ke fiefia ʻa kinautolu ʻoku fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai he kovi. Ke ke tuku ke hā ʻa hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, mo hoʻo nāunau ʻi heʻenau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e matamatalelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua. Pea ke maau koe ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fakatuʻumaʻu ia. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko ia naʻe ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko eni, toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, hoko ia ʻuluaki fuofua ʻo kinautolu naʻe mohe. Meʻa ʻi he hoko ʻa e mate ʻi he tangata, hoko ʻi he tangata foki toetuʻu ʻa e mate. He ʻoku hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, kae pehē ʻoku moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. ʻA e hoko ʻa e tangata kotoa pē ʻi hono hokoʻanga, ko hono ʻuluaki fuofua Kalaisi, pea hoko mo kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi ʻi heʻene hāʻele mai. Hoko hono ngataʻanga, ʻa ia ʻe tuku atu ai ʻe ia puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, Tamai, hili ʻa ʻene ikuna pule kotoa pē, mo e fekau kotoa pē, mo e mālohi, he kuo pau ke pule pē ia, kae ʻoua ke tuku hifo ʻe ia ʻa hono ngaahi fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Fili fakamui, ʻa ia ʻe fakaʻauha ko e mate, kuo tuku ʻe ia e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻoku hā ai, ʻatā ai ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē lalo ʻiate ia. Pea kuo ʻosi hono fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻiate ia, pea ʻe toki moʻulaloa ʻa e foha kiate ia. ʻIkai ha ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso kai mate, kapau ʻe ʻikai toetuʻu ʻa e mate, ha ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai mate. Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutuʻutāmaki ai he houa kotoa pē? ʻOku ou fakahā hoʻomou fiefia, ʻa ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou mate hokohoko ʻaupito. Kapau te u lea ʻo hangē ko e anga, naʻa ku tau mo e fanga manu kovi ʻi ʻEfesō. Ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ka te u kai mo inu, he te u mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi kitautolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e anga ʻoku lelei. Ke ʻā hake ki he māʻoniʻoni, ke ʻoua naʻa fai hano hala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki eni ki hoʻomou fakamaaʻi. Ka ʻe pehē nai ʻe he tokotaha, ʻE fokotuʻu fēfē ʻa e mate? Pea te nau haʻu ʻi he sino fē? Ko e vale koe. Ko ia ʻoku tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaakeake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate ia. Pea ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe hoko ai. Ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau, pe ko e uite, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe, ka foaki ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ke tengaʻi ʻakau takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai kakato kotoa pē ʻa e kakano kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e kakano ʻe taha ʻo e tangata, ʻa e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ʻa e taha ʻo e ngaahi ika, mo e taha ʻo e fanga manupuna. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e sino fakahēvani foki, mo e ngaahi sino fakamaama, ʻoku kautaha pē ʻa e nāunau ʻo e fakahēvani. Pea ko e nāunau ʻo e maama, ko e taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻa e fetuʻu ʻe taha mei he fetuʻu ʻe taha ʻi he maama ʻi hono nāunau. Pea ʻoku pehē pē foki ʻa e toetuʻu ʻa e mate, ʻoku Tūtūʻia ʻi he ʻauʻauha. ʻOku fokotuʻu hake ia ko e taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtūʻia ʻi he kovi. ʻOku fokotuʻu hake ia ʻi he lelei lahi. ʻOku tūtūʻia ʻi he vaivai. ʻE fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtūʻia ʻi he sino fakakakano. ʻOku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻOku pehē pē mo e tohi, naʻe ngaohi ʻa e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, ko e laumālie moʻui. Naʻe ngaohi ʻa ʻĀtama fakamui, ko e laumālie moʻui. Naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano. Pea hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ko e kelekele ia. Hono ua, ko e tangata ko e ʻEiki ia mei he langi. Pea hangē ko e kelekele ia, pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia. Pea hangē ko e anga fakahēvani, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku anga fakahēvani. Pea ʻoku ou tala eni, kāinga, ʻe ʻikai fakataha ʻa e kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai fakataha ʻa e ʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku, ʻe ʻikai ke tau pohe kotoa pē, kae hili ʻa kitautolu kotoa pē. ʻI he mōmeniti pē ʻe taha, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he ongo fakamoʻui ʻo e meʻalea, koeʻuhi, ʻi he ongo mai ʻa e meʻalea, ke fokotuʻu hake ai ʻa e ngaahi mate ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kinautolu. He ko e ʻauʻauha ni, te ne ʻai ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Pea ʻai ʻa e mate ni ʻa e taʻefakamate ni. Ko ia, ka ʻai ʻa e ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, ko e mate ni ʻa e taʻefakamate ni, pea ʻe toki moʻoni ʻa e lea ʻa ia kuo tohi, kuo kolo hifo ʻa e mate ʻe mālohi. ʻE mālohi, ko fē hoʻo hohou? ʻE faʻitoka, ko fē hoʻo mālohi? Ko e hoho ʻo e mate, ko e angahala. Pea ko e mālohi ʻo e angahala, ko e fono. Kae faʻiteliha ki he ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻe hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu ʻo taʻengāue, he ʻoku tuʻukiʻina maʻu ai pē ʻe ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻikai taʻetaau ia. Ko e meʻa ia ʻi he finangalo ʻo e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ʻa e laumālie ʻo hotau tokotaha, ko ia ʻoku mau tuku atu ʻa hono sino ki he kelekele. Ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ʻi he moʻui taʻengata. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku nounou ʻa ʻene moʻui, pea fonu ia ʻi he mamahi. ʻOku tuku hake ia ke tuʻusi ʻo hangē ko e fusi ʻakau. ʻOku puna ia ʻo hangē ko e ʻata, pea ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. ʻI he lolotonga ʻo e moʻui, ʻoku tau ʻi he mate, pea ko hai ʻa e ʻAfiona, ʻe Sihova? Te mau kumi mei ai ʻa e tokoni, pea ʻoku māʻoniʻoni hoʻo houhau, koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. ʻE ʻoua, ʻe Sihova, ko e ʻOtua māʻoniʻoni lahi, ʻe Sihova Māfimafi lahi, ko e Fakamoʻui māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa lahi. ʻOua naʻa ke tuku ange ʻa kitautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻe Sihova, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi homau loto, ʻoua naʻa taʻeongoʻi ʻe ho fofonga ʻaloʻofa ʻa ʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakamoʻui ʻa kimautolu, ʻe Sihova Māʻoniʻoni Lahi, ʻe ʻOtua Māfimafi Lahi, ko e Fakamoʻui māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa lahi. Ko e fakamaau tangata ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa ke tuku ʻa kimautolu ke mau hinga ai meiate koe, ʻi he houa ki muʻa ʻi he ngaahi mamahi ʻo e mate. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo pea mei hēvani, naʻe pehē mai kiate au, Tohi, ngata ʻi heni, monūʻia ʻa e pekia, ʻa ia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku lea pehē ʻe he Laumālie, ʻoku nau mālōlō ai mei heʻenau ngāue. Ko e Siokālafi ʻo Sekonaia Tupe. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, ʻa e ʻEiki ʻa tautolu. Fakatapu Sekonaia Tupea was born on the 17th of May, 1994, to his parents, Vatikanina Makou Tupea of Masilamea and Foʻui, who has now passed away, and Iona Tupea of Masilamea, Talafoʻou and Nukuka, who is here with us today. Sekonaia Tupea is the youngest of five children, three boys and two girls. The eldest is Viliami Tupea with his partner Debbie and one child. Number two, Sione Helu Tupea with his wife Helen and four children. Number three, Eleanor Manuel Wheeler with her husband Matthew and their five children. Number four, Rafe Keila, her husband Solomone, and their five children, also expecting a sixth. Number five, the late Sekonaia Tupea, who gathered us here today. Sekonaia married his loving wife, Melekaloni Haʻunga Tupea, of Talafoʻou, Vakaʻunga, Leimātuʻa and Sydney, on the 22nd of January 2022, and God blessed them with their only 1.5-year-old daughter, Iona Maile Junior. Sekonaia Tupea was educated at Regent's Park State School, then continued on to Browns Plains High School and completed his schooling at Marsden State High School. In 2012, Sekonaia worked at Tension Concrete. On the 12th of August this year, he resigned from his job and it was expected that he would begin his new work with GBK on the 3rd of September 2025. On the 16th of August 2025, Sekonaia was called to rest at the age of 31. Rest peacefully, our beloved brother, our son, brother, cousin, uncle, colleague, friend, a loving father and husband. Although our hearts are heavy, we take comfort in your favorite Psalm 23. "The Lord is my shepherd, we shall not want." This is also confirmed by your favorite hymn and your sleeping daughter by Bob, with your beautiful daughter, Iona Maile Junior. Hymn 301. Loving Lord Jesus, draw near to my soul, for I am still weak and fearfully. Thank you. Ko e kiʻi teokalati nounou ʻo e pekia ʻi he kumuʻanga ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. ʻE papitaiso ʻa Sekona Tupea ʻi he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, hoko ko e mēmipa kakato ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Naʻa ne kau he lautohi pea mei he kalasi ʻuluaki ʻo aʻu ki he kalasi fitu. Naʻa ne hoko ko e sea ʻo e akoako ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻo e akoako. Naʻa ne hoko ko e tangata tā sūpinga lelei. Naʻa ne hoko ko e tangata lotu fehuʻi pea mei he 2023 ki he 2025. Naʻa ne hoko foki ko e tokoni sētuata ʻi he 2024 ki he 2025. Naʻa ne kau he kōmiti fakafofonga ʻo e konifelenisi ʻi he 2025. Pea ko e pekia eni ʻa Sekona ʻi hono fatongia tokoni sētuata, pea ko hono lakanga ko e tangata lotu fehuʻi. Sekona, toka ai ha nonga mo ha fiemālie ʻa e ʻEiki, kae toki fotu mānungi mo ʻalaha mai hoʻo ngaahi fatongia naʻa ke fai ʻi he fāmili, fonua mo e siasi. Ko hono ʻai ʻo e meʻa ʻoha, heʻikai ke malava ke fai ha meʻa ke tukutuku ʻo pea taʻengata ʻa e moʻui, ko e fua fatongia. Leveleva e malanga, tuʻa ʻa e ʻEiki ʻo fatu. Good afternoon, family and friends. Firstly, I would like to give thanks to God for gathering us here today to honor and pay our last respect to our beloved Sekona Tupea. On behalf of Sekona family, I would like to welcome you all here today to say our final goodbye and farewell to a friend heart. Father, a husband, a brother, a workmate, a son, who was a God-fearing man. I introduce myself. I'm Reverend Sione Vailea Haunga. I'm the head minister of the Free Church of Tonga here in Brisbane, which is the congregation that Sekona would dearly love and devote his heart and soul to. Sekona Tupe is a person we have come to love and cherish for so many years. The amount of people we have to show up to pay their last respect is only the testimony the love they personally touched. I'm sure we all have so many great memories to share of Sekona Tupe, but to sum it up in a few lines, I believe the question we ask is, when you hear the name Sekona Tupe, what's come to your mind? My answer is, he was a respectful, loving, kind, helpful, caring, and the list goes on and on and on. Sekona, your life is a blueprint of a true Christian and a true soldier of God. We have all learned such from the way you live your life. Thanks God for the time we share. Those memories will be with us forever. Thank you for all the joy you brought into our life. You will be forever in our heart. It's always easy to say hello, but hard to say goodbye. We will see you on the other side. The ceremony today will be from the first book of Timothy, chapter 6, verse 11 and 12. But thou, O man of God, flee these things, and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good faith before many witnesses. May I be excused to continue in my Tongan language. Fakatulou ʻo e pekia. Fakatulou ʻaki e fahu. Fakatulou ʻaki e ʻulumotuʻa. Fakatulou ʻaki e pule vahefonua Senē. Fakatulou ʻaki e lafulalo. ʻE hafe. Fakatulou ʻaki e uitou mo e fānau. Fakatulou ʻaki e ʻaiana, ko e manava. Fakatulou ʻaki e ʻalilia, mo Fānau. Tulou atu Haʻa Taulaʻeiki. Tulou atu ʻa Sola mo e Vūlangi. Tama fakatokoua, tama fakatuofāfine. Ko ʻetau kau fakataha he ʻaho ko eni. Neongo ʻoku tō ʻa e loʻimata, polopola ʻa Sihova. Ko e lēsoni malanga, ʻa e ʻuluaki tohi ʻa Tīmote, 6 vahe, ko e 11 mo hono 12. Te u lau atu e 12. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, ʻoku ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻa ia kuo ui foki koe ki ai. Kuo ke fakahā ʻa e fakamoʻoni lelei ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Tau veesi. Ko e pekia ai. Ko e malanga ia ʻo e houa ko eni. ʻAonga ia kiate kitautolu. ʻAlo ko eni. Ngaahi ongoongo kuo ʻoatu. Fāmili. ʻOatu he siasi. Ka naʻe ʻosi pē ongoongo ia ka tau hemi tuku. ʻOsi feʻunga pē ia. Feʻunga pē ia hoʻomo taau. ʻUlungaanga. Hala fononga. Mo e fai fatongia. Mo e pekia. Fai hono vaka ia. ʻApitanga e potu ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa fakaʻeiki. Tokolahi pē he fau ʻa e ʻaho ni. Tala pē ʻa e nāunau ʻo e pekia. ʻA e ʻaho kolokolo ko eni. Tala mai he tangata ʻo e pongipongi ni. Ko e akonaki, pe ko e tātātuku ʻa e moʻui ʻa e ʻaposetolo ko Paula kia Tīmote. Tala mai ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, tau e tau lelei ʻo e tui. Puke ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻAi, kuo ui foki koe ki ai. Pea kuo ke fakahā e fakamoʻoni lelei ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Tohi ʻa Paula kia Tīmote. ʻIkai sola ki he fakataha ni ʻa Paula. Ko e ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou, ko e tohi ai ʻe 27. Tohi ʻe 14 ʻoku ʻa Paula pē ia. Tohi ʻe 13, ko e kau ʻaposetolo kehe pē ia. Ngāue ʻa e tangata ni hangē ko ia kuo mou laveʻi, naʻe aʻu ʻa Paula ki he hala Tāmasikusi. Fai ki ai hono liliu. Fai ki ai hono tala fatongia. Ka naʻe hoko ʻa Paula ko e ʻaposetolo maʻa Kalaisi. Ngāue leva ʻa Loisi mo ʻIunisi, ko e lotu maʻu pē, maʻu pē maʻa Tīmote. Pongipongi, efiafi, ko e lotu ē naʻa na fai. Naʻa na lotu ke ʻave ʻa Tīmote, ke ʻave ki ha potu ʻoku hoa mo taau, mo feʻunga he hala fononga. Kae mālie, fai hono vakai ʻe he ʻaposetolo ʻa Tīmote. ʻE ui leva ʻa Tīmote ko ʻene ʻaposetolo. Ne fakahā e meʻa kotoa pē kia Tīmote. ʻIlo ʻe Paula ʻa Tīmote, ʻoku kei siʻi ʻa Tīmote. Kei talavou pē ʻa Tīmote. Naʻe fai pē ʻe Tīmote ʻulungaanga hoa taau pē ia mo e tangata he hala fononga. Tala ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, Fakahā ki he ngaahi siasi ʻe 14, ʻiate kinautolu ʻa e lelei kotoa pē. Kuo ne tātātupu ʻene moʻui ke fanongo ki ai ʻa Paula, ʻa Paula kia Tīmote, tau ʻa e tau lelei, ʻa ia kuo ui koe ki ai. Pea nofo leva ai ʻa Tīmote, ʻe talatala tuku naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote. ʻA e meʻa ngāue ʻa Tīmote ki he nofoha, ʻa Paula ki he nofoha ko Tīmote, ʻo ne fakahā ʻa e ngaahi lelei kotoa pē, ʻa e ngaahi fakaʻofoʻofa kotoa pē. Hangē ko ē naʻa ne tala kia Tīmote, he hala fononga ʻoku ʻi ai. Kae mālie, ko e tautau tuku ʻa e ʻaposetolo, ʻi heʻene tāpuakiʻi ko Tīmote, he hala fononga. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, ko e hala ki he kolo ko hēvani, ko e hala ʻoku faingataʻa. Ko e hala ʻoku fāsiʻi, ko e hala ʻoku tokakovi, ka ʻi he moʻui ʻe te nofo ki ai, hokosia ʻa e fakaʻosiʻosi. Mātaʻia e ngāue, toka lelei e hala, ko e hala ʻoku hēvani. Ko e akonaki ē naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote, he hala fononga ʻoku tau kau ai. Fakahā ʻe Paula kia Tīmote, fakahā ki Filipai, ko ʻeku moʻui ʻoku Kalaisi ʻatā. Pea ka hokosia mai hoku ʻaho ʻoku fakakoloa, hangē ʻoku ʻunuʻunu mai ʻa e kolo mo e hala ʻoku fakakoloa. Ko ia naʻe fakahā ʻe Paula, talaange ʻe Paula, fakahā ki Filipai, ko ʻeku moʻui ʻoku Kalaisi ʻatā, ko ʻeku sio ʻoku Kalaisi ʻatā, ko ʻeku ngāue ʻoku Kalaisi ʻatā. ʻIkai ha meʻa te fai ʻe Paula taʻe Kalaisi. Ko e pekia he pongipongi ni. Hala fononga naʻe fou ai e pekia. Tangata naʻe talangofua. Tangata naʻe angavaivai. Tangata naʻe fakatōkilalo. ʻIkai ha meʻa, meʻa ko ē naʻe kovi, sai ia kiate kimoutolu. Naʻe nofo pē ʻa Sēkona he malumalu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e lau ʻa e mātuʻa, talamai ʻe he mātuʻa he ʻaho ni, ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi ʻaho kilimani. Fakafiu hono vaka ia. Fakafiu hono ʻeke. Ko e hā e ʻuhinga e lau ʻa e mātuʻa, ko e ngaahi ʻaho ni kilimani. Fai mai, fai mai. Talamai ʻe he faifekau ʻe taha ia, faifekau, ko e ʻuhinga mālie ia kilimani. ʻOkei, ko e hā? ʻI he kuohili, neongo e faingataʻa, ha meʻa, lau pē he tangata ia ʻa e konā ko melie. Ko e ngaahi ʻaho ni, teʻeki ai pē ke tapu ia ka taha ia, ʻoku tau ʻutu e helo. Teʻeki ai pē ke ʻita atu e faifekau ia, ʻalu ʻo lau e faifekau. Ko e lau ē naʻe fai ʻe he tangataʻeiki ʻi he hala fononga naʻe ʻi he ngaahi toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e pekia he pongipongi ni, lea fakataha mo e pekia he pongipongi ni, ʻa ʻene ngaahi ngāue fakaofo, ʻa ē naʻe lau ki ai e ongoongo, naʻe hoko ko e tokoni tauhi lotu. He meʻa ne hoko ko e tokoni tauhi lotu, lea fakataha mo Paula, Kalaisi ʻatā ʻene moʻui. Ha meʻa naʻe konā naʻe melie. Ha meʻa naʻe ʻikai loto ki ai, loto pē ia ki ai. Ko e moʻui ia naʻe moʻui ʻaki e pekia. He hala fononga, naʻe fai mei ai e hala fononga ia ʻoku tau kau ai. Talamai ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, nofo maʻu ʻi he tui. Ka ʻoku ʻikai ha toe koloa ke tau nofo ai, ko e tui, hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ka nofo e tangata he tui, te ne maʻu ai e kelesi. Ka nofo e tangata he tui, te ne maʻu ai e feʻofoʻofani. Ka nofo e tangata he tui, ʻe nofo ʻi he ʻofa, ʻe nofo ʻi he uouangataha. ʻO hangē ko e pekia, tala, naʻe siʻi fononga mai. ʻIkai ke ʻilo mo pē ʻaho naʻa na lea ai. Hala, ʻoua leva ke mamaʻo. ʻOfa atu kiate koe Sēkola Tupe. Mālō e fua fatongia. Puke ke maʻu e moʻui ke moʻui taʻengata. Mālō e fua kavenga. ʻOfa atu ki he uitou. Moʻoni pē ʻa e punake Sēkola ʻAluā. Mo e kau fononga. Ke tuʻu ko Sīsū. Ka fai ʻaki ʻa ia mālō. 63, ʻe Misa ko Fua, Laumālie Monūʻia kuo ke hokosi. Mālō. Hono ngata ʻo ʻApomi ʻi Laloni. Mālō. 63, ʻe Misa ko Fua, Laumālie Monūʻia kuo ke hokosi. Hono ngata ʻo ʻApomi ʻi Laloni. Mau mālōlō ʻiate ia. ʻI he ʻAho Fakamoʻui, ke ʻilo ʻe kimautolu te mau lelei ʻi he ʻAfiona. Pea ke mau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia, ʻa ia ʻoku fakahā ʻe he ʻAlo ʻofeina kiate kimautolu kotoa pē. ʻOku ʻofa mo manavahē kiate koe, ʻo pehē, Haʻu ʻa kimoutolu, ko e fānau monūʻia ʻa ʻeku Tamai. ʻOku ou maʻu e puleʻanga naʻe teu mo kimoutolu. Talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻE Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mai pē muʻa tau hiva, tau hiva, ʻi ko māmā siʻisiʻi pē ki he meʻa ko eni. Ko e tau kā mate ʻoku ʻi tuʻa. Tau feinga ke ʻatā meʻalele tau heʻene tauʻanga. Mai pē tau hiva taha ka tau toki fakakakato malaʻe. Mālō ʻaupito. ʻAi. For those of you who are coming, you want to follow them or you had enough? Do you have enough for today? But for those who are Take a walk. Take a walk. Ko e ke fakaʻuli ki haʻo. Mau, ʻio, ʻo kiʻi hoko mai ki he ʻataʻatā. Mālō ʻaupito. Mālō ē. Fēfē ʻetau taimi ko eni ko ʻetau matalaʻiʻakau, fēfē ke pahu ke meʻa mai ko e matalaʻiʻakau. Ka muimui mai kau taulaʻeiki. Ka kapau ʻoku ke fiemaʻu ke haʻu ʻa e matalaʻiʻakau, pea ke kātaki mai ke ofi. If you would like to do the flower, please come in. Ka mou ō mai ke laku ʻetau matalaʻiʻakau. Tau talamonū mo e ʻofa, ka tau ʻofaʻanga ni. Thank you, boys. Mālō, mālō. ʻOku mau ʻalu mai e meʻa ke nau tāko. Love you. Put it in there. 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 Come on. ʻOku lahi e leone. ʻAi pē funga pē. Funga, funga. Funga, funga pē. Tuku e tapa pē, ngā pē, pē. ʻai ke fuʻu hela. ʻAi ke fuʻu hela ia, ē. Get this sling underneath you there. You want? All right. Just center, right? So stop on this end. Okay. And pull that end from there. Yep. Just pull this box out. Just the end. Okay, sai, feʻunga, feʻunga ka tuku e ngaahi ke toʻo e tau, ha? Mālō, ē? Mālō. Yeah. That one will go. No, it's good to have next for now, and then we'll worry about it later. Basically, just want to get it out of here, get it out of the way, and then, yeah, we'll sort it out later. Once this is out, yeah, Dan can take off the river. Well, it's 10 to 3 now. Taki ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he kei toka heni hono Sikaina ʻa e Laumālie ʻo e ʻofa fakaetamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he tau tukufakaholo ʻo e kelekele toputapu ko eni, ʻa hono molumalu mo hono fakangeingei ʻo e talatupuʻa ʻo e kāinga ʻo kitautolu e fonua. Fakatapu atu ki he houʻeiki, ʻa e ngaahi tauhi fonua. Tapu atu ki he fahu, ʻa e ngaahi fakaʻeiʻeiki ʻo e pekia. Tapu ki he pekia ʻoku ʻuhinga ʻetau kautaha. Tapu atu ki he kau tangata ʻelohimi, tangataʻeiki faifekau pule vahefonua, kau ngaahi sekelitali mo e tauhi paʻanga, faifekau vāhenga, mo e kau faifekau kotoa ʻo e fungavaka Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule, ke taʻofi tuʻu e molumalu ʻo e tangata pē he funga tangata, mo e fatongia kuo fai ʻaki hono fakakakato e ʻaho. Tapu ki he uitou, kau ngaahi fua manava. Tapu atu ki he loto fale ʻo e uitou ʻoku halotuni hono fale he haʻaki tuʻu fakamanavahē ʻa e māvae. ʻOfa atu ki he kāinga kotoa pē kuo ongosia meʻa mai, mei Aotearoa, mei Tonga, mei ʻAmelika, naʻa mo e vāhenga ʻo e konitinēniti. Mālō hoʻomou ongosia ʻo meʻa mai. Tapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku ou fakamolemole atu ki he kau ngāue, kae ʻumaʻā ʻa e kau muli ʻoku tau kau fakataha ni. ʻOku ou fakamolemoleʻi au. I would like to say in Tongan, sorry. I would like to say a little bit of a word of appreciation for your coming, to show your being together with us in a spirit of love. It's really meant for the mother and the daughter. Whatever you did, you're showing up. It's a really great presence for the family who are dying in this great loss. I thank you very much for all the things that you do, opportunity that you provide, and all the hands that you support during the time of suffering. Fakamālō atu ki he kakai kotoa pē kuo nau lave mai. ʻOiē, ʻe te lata noa he hifo mo e hake. Siʻi kāinga ʻo e ʻotu moʻunga, ʻa e kāinga ʻo Fatu, mo e hala lahi hono afenga. Ko hai te ne fakalau ʻa e fasitā ʻa e peau he taulanga naʻe fai hono fakaangaanga? Ka kuo tāfuli ai e lea ʻa e Namunomuka. Seuke, ʻauhia naʻe pālavi, paenga mai ʻo Tuʻufonua. Koloa ʻa e ʻofa ʻo e ʻaho. Tangitangi, he kuo lutu ʻa Hakautapu. Pea fofo hono mataʻau, tohu ia mo Kalaʻofu. Kuo na kalafi e tofaʻone, ka ko ena ʻa e tafe. Heke mai ai, neongo e huli pē ʻo e mata manu. Kae fakaʻilongaʻi, ko e Tuʻaliku, ko Valefānau, naʻa mo Monotapu, ko hoku nofoʻanga malu ia. ʻOange punake, ʻo ka angiangi mai ʻa e funga Siuʻimalaki, ko ia naʻe tā ai e uho ʻo e pekia ni. Fakamolemole kae ʻomi haku faingamālie ke u ʻaʻau atu e ʻosiʻosinga, he ko e hā ha meʻa ʻa e lea ʻe lava. Ka ko e hounga ia ʻi he faituʻu ʻo e lakanga, Tanai Faifekau Pule. ʻIkai haʻaku lea ʻaku ʻe feʻunga. ʻA e lea maʻa e siasi, fakamolemole he fakatuʻa, kau tuʻa pē eni ia. Naʻe ʻikai haʻamau konga ʻeiki, ko ʻemau ʻeiki, ko e lotu pē. ʻEke homau ʻapi, hala ia ʻi māmani. Ngāue naʻe fai ʻe Napou ʻo tō he fale ko eni, ko e tō e hako e fonua, ke maama honau loto fale, pea ka tuku ai ʻenau utu e fonua, ka mau utu ki he langi. Ko homau koloa ia. Kei heni ai homau ʻalunga, toki vete ʻe he mate, ke tō heni kae utu ki hēvani. Moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, ʻamanaki ki he langi, ki ha fale ʻoku ʻikai ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata ke ʻauha pongipongi. Ka ko e ʻaofinima naʻe ngaohi ʻe Sihova. Fakahoko atu e ʻofa ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi matapaea. ʻIkai ha paea ia ʻi he ʻOtua. Ka ko hoʻo ongosia, lave mai, pea ko hoʻomou ʻasi mai, ko hoku vaikauʻaki ia. Fofonga hoku ʻofaʻanga, moʻoni pē poto ia. Ka ke fetaulaki mo hoku ʻofaʻanga, kole ange ko au eni, ko pongi ia he ʻofa. Kuo ka vete ʻaho ni, ʻoua naʻa liʻaki hoʻo tui. He ko ia naʻa ke foaki, ko ia pē te ke toe maʻu mai. Masiva hoku fale, ke fakakakato atu ʻa e houngaʻia. ʻOku ou fakamolemole atu. ʻOku ʻi ai e meʻalele ʻoku haʻu mo e meʻakai ke tufa. Ko e tau kiʻi tala mai e kau tama, ko e meʻa ko ē ko e pulua. Ka ko e toki pulu ai ni ko ē ʻa e kau hili pō. Mou lepa pē heni he mei aʻu mai. ʻE aʻu mai pē ke tō e laʻā naʻa faifai pea moʻoni e lea. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai ha hama fatongia kuo fasia nima valea, fakamolemole. Tangata. Ka ko e hā ha meʻa te mau toho mai mei Tonga ke mau fakakakato he fonua muli ʻa e kelekele naʻe ʻikai teuteuʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Tuku ā ki he foheloa mo e fohenou ke ne fakakakato e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoua naʻa tautakina ha lua maha. Kae foefoeaki, kae tuʻu atu kaveinga, hēvani mo e moʻui taʻengata, leveleva, kau tatau atu heni. Mālō. ʻO ʻunu mai ē. ʻUnu mai. Mou mai. Mou mai ke. ʻAi tokanga pē naʻa lavea taha ē. ʻAi lelei pē, ʻai pē toe lahi ʻaho ē. ʻAi naʻa lelei naʻa lavea taha. ʻAi tokanga naʻa lavea taha. ʻAi ko e mamate pē nima fetongi. ʻAi naʻa lavea ha taha ē. Mamate pē fetongi, ko ena tokolahi mai pē tamaiki. ʻAi fetongi. Fetongi, ka ʻoku mamate pē fetongi, ko ena tokolahi mai tamaiki. ʻE makamaka, ʻoku heu mai makamaka ki loto. ʻAi, heu, heu lelei pē. ʻAi, tokanga. Naʻa lavea taha. Koloa ʻene tō ki loto, ko e fakamāpopo ʻe toki fai, ē. Koloa ke tō mai ki loto. ʻIo, fetongi mai eni. Fetongi mai eni. Ame, fetongi mai eni. Lipe. ʻIo. After this one. Come on, baby. I'll go this way. I can. ʻIo. Just lie down. Yeah, thank you. Maybe you can put that in the Last one in here. Any more? Let's see. Put that in there. Yeah. Yeah. You come in here. Thank you so much. ʻIo, taha atu pē. In the middle there. Can you hold this for me? Oops, sorry, sorry. Do you want me to remove one of those guys? Oh, wait, there's nothing in it, just on the corner. Yeah. Taha, ua, tolu. ʻOku fai taha mei ai, mālō mei ai. All right. Just put them in the gaps, Lana. In the gaps, just one. Sai pē. ʻIo. Done. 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 Just. Oh, she'll come. She'll come. Wow. It's a pretty button. If it weighs big, all of the things are more. Can I open that one? Can you take a photo of me and Mele? Mele, help me. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Let me take one. So don't worry about the light, I'll edit at home.